aquí le voy a gastar una broma a mi amiga Sandra de que soy Valentina Zenere. Y ya le he escrito, hola, soy Valentina Zenere. Y ella ya lo vio. ¿Ven? Miren, ahí ya lo vio. A ver qué me escribe. La. Bueno, aquí sigo esperando. Pero ahí me pone escribiendo. Ay, mira, ya me escribo. ¡Hala! En serio, eres mi fan número 1. Sabe que es una broma. Sí. Soy yo. Ven ahí. Hola, soy Valentina Zenere. Ah, ¿en serio? ¿Eres mi fan número 1? Sí, soy yo. Bueno. A ver, que ya no me manda nada. No sé qué pasa. Y bueno, aquí ya me lo ha visto. Le he puesto, hola, soy Valentina Zenere. Ahora, en serio, eres mi fan número 1. Sí, soy yo. Y le he puesto, qué guay, ¿eh? Y ella seguramente me preguntará, ¿me mandas una foto? A ver, yo aquí en galería tengo esta fotico, que es una selfie de Amar. Yo en YouTube, en Google la busqué, ¿sabes? Y miren, es así, ¿sabes? Los ojos verdes o azules, yo qué sé. Los dientes. Y el pelo rubio. Muy bien. Ya está. No, le iba a escribir algo, pero ya no. Me está escribiendo tan. A ver qué pone. Puede que sea Valentina, pero esa foto está en Google. Mira. No. Bueno, me va a descubrir. No es no es cierto. No es cierto. Ahí está. Puede que sea Valentina, pero eso. Bueno, me colgó. ¿Cómo puede ser esto cierto? Qué pena. Y bueno, os voy a enseñar todo desde el principio. ¡Wow! ¡Que se me va el móvil! Ahí. Pues aquí empieza todo. Hola, soy Valentina Zenere. Ah, mira que ya me la mandan. Luego os lo enseño. Que esto no es cierto. Sí. La acabo de buscar, eres una falsante. No me lo puedo creer. No soy. Créeme. Linda. No le puse créeme, linda. A ver si... Las caritas del diablo están enfadadas o sonriendo. Están sonriendo, así que... Mentira. No. Me está mandando esto. A ver, ahí. Ahora mándame ¿Qué? Ahora mándame Un an. ¿Qué es eso?
mándame un audio diciendo mi nombre, Sandra. Que sea la voz de Valentina. Bueno, llegó la hora, amigos. ¡Es una broma! ¡Es una broma! ¿Cómo osas hacerme esto? ¿Cómo osas hacerme esto? A ver, lo pongo otra vez. ¡Es una broma! Sos falsa. ¿Y? Ja, ja. ¿Cómo me he parecido?